Ama Allah azze ve dželle so vakerela lenge: Kella, nikogaš poveke. Se iranibe taro drumo kova so veće koringjan. Nane iranibe napalal musliman. I odoleske mora te haljova jekh buti, pazinen. E dunja tani samo jekh dunja. Jekh dive oj da ka tergjol angla ko Allah subhanahu ve teala, sar so hem o manuša ka tergjol angla ko Allah subhanahu ve teala. Hem ka sudina amen e dunjaja jekh maškar ko jekh, džanena sar. Pazinen, avdive o najčesto lafi kova i tano manuša so vakerena. Rumisali li dunjaja, agjaar li? No ko sudno dive, o Allah subhanahu ve teala, koga ka anel i dunja angla ko manuša, hem ka vakerel baši dunja, o manuša žalinena pe tutar sine ki dunja deka rumisali len. I dunja ka vakerel: Ja Rab, me ačhilum sar so stvoringjan man. O manuša tane odola so rumisali. Hem agjaar ka počminen i dunja hem o manuša jekh maškar ko jekh te tužinen pe angla ko Allah subhanahu ve teala. Sa dži na avela momenti o Allah azze ve dželle, nekas te kerel radosno ili nekas te kerel tužno. Agjaar so nekaske ka del o džennet, a nekaske ka del o džehennem. Šaj i dunja tani tuke interesno, ama interesno i tani tuke sa dži kote sian ko pre, hem phire.